Hello everyone! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs, and please don't forget to subscribe. Click below for more music. Kwak tinamnama anasan tuan Gloria ti Diyos sana inlangitan Itinatawid asalakan Espiritu na't mangipas ngay Daytoy sarita akan taat Jesus kaskas dit kararaga Daytoy sarita akan taat Jesus kaskas dit kararaga Naananay atuloken raksa Buyog ti parmata amang kayaw Angeles gapu langit yegda Ayat ti Diyos aweng ti imba Daytoy sarita akan taat Jesus kaskas dit kararaga Daytoy sarita akan taat Jesus kaskas dit kararaga Amin na simpan natuluka Ken Kristo tiyan ko asira raksa Agururay si kikitaan Di gloria na andap no tayan Daytoy sarita akan taat Jesus kaskas dit kararaga Daytoy sarita akan taat Jesus kaskas dit kararaga Jesus kaskas di kararaga Jesus kaskas di kararaga
puso. Gapot pamati adad balegi ket biag ko itantisimudi. Gapot kinaman nagbasol na ilan sa idjay krus. Gapot ayat di mabubos biag ko tinasubot. Ijay krus lawag na sarako ket na bangaran dagsentoy puso. Gapot pamati adad balegi ket biag ko itantisimudi. Daku kwaitan tuy biag ko taku kwani Jesus. Isu tinang teti subot jay krus ti Kalbaryo. Ijay krus lawag na sarako ket na bangaran dagsentoy pusok. Gapot pamati adad balegi ket biag ko itantisimudi. Di mabayadan ayat na ngayon pa ay nakanyak. Apu itek tuy kararwak nga agserbiken ka. Ijay krus lawag na sarako ket na bangaran dagsentoy pusok. Gapot pamati adad balegi ket biag ko itantisimudi. Ijay krus lawag na sarako ket na bangaran dagsentoy pusok. Gapot pamati adad balegi ket biag ko itantisimudi.
Agserbi tayo ket kumapuy. Gapot suot nga umay, lagi pem kasi kenti ayat na. Ngayon pa ni Jesus ken ka, pamati tay patip keren, punasem ta panagdwa-dwa, kasapulan tay sabet na. Agtalek tay lang ken kwa na, pamati tay patip keren, punasem ta panagdwa-dwa, kasapulan tay sabet na. Agtalek tay lang ken kwa na, kasapulan tay sabet na. Agtalek tay lang ken kwa na. Amin tu'y puso, amin kararwag, amin tu'y piksak, ayaten ka apo. Amin tu'y puso, amin kararwag,
ngadakanyak Hagdayaw ken ka ililiwet nga bawaw espiritu di dalae presensya ken ka nga mapnekak sikat raksako nuwadak sibay mo sikat raksako nuwadak sibay mo sikat raksako nuwadak sibay mo idalanak jak may wawa uray adinut papanak taimam Diyos iturungnak tuy biyak ko parag sakin na idalanak taimam Diyos idalanak daytoy oveham masiliw at talina ito ken ka uray nasipngit ti dalan benno kaseden naranyak uray na may venurigat amok ti Diyos idaranak idalanak taimam Diyos idalanak daytoy oveham masiliw at talina ito ken ka Diyos ko taimam kung petak si ema asumurutak napegad man ti pagnaak amo ka Diyos idalanak idalanak taimam Diyos
petak ta nagbaligin kinaimbag inggat patay idalanak idalanak taiman Diyos idalanak daytoy oveham masiliw at tali na ito ken ka. Tibiyag dito'y lubong at patengga, saan na mapayag mapukaw da. Ngemidyay gloria ke piagag nanayong madamdamay suntot ipagtaingan. Di ka maupay, di kagsano, amok naragsak di pagtumbalan. Agtuloy ka ken Jesucristo, tati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo, upayen ken bayanda ka. Ngem ti Diyos kunana di kan tubayan, aywanan ka ingganat panumpalan. Di ka maupay, di kagsano, amok naragsak di pagtumpalan. Agtuloy ka ken Jesucristo, tati gungunam agururay ken ka. Ragsakem ket ti panagserbim, kentong palem ti bilin ni Kristo. Taasidigen tiya ay na nga mga lakagagiti iglesia na. Di ka maupay, di ka agsano, amok naragsak di pagtumpalan. Agtuloy ka ken Jesucristo, tati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di ka agsano, amok naragsak di pagtumpalan. Agtuloy ka ken Jesucristo, tati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di ka agsano, amok naragsak di pagtumpalan. Agtuloy ka ken Jesucristo, tati gungunam
Dios na. Di ka agbain nga kanta ni Suna, agragrag saktayo, ti kinaimbag na. At kanta ti baro nga kanta, idayaw ti Dios, ti panagkan kanta. Amin nga instrumento ket patugtugen, daytay mami palagpak mumeten. Saan tayo tuladen ti dadu mga tao, ti Dios daket kayo ken dadu maket batu. Tati Dios kinapudno ken espiritu, iliwen na dagiti mo ken salmo. Ak kanta ti baro nga kanta, idayaw ti Dios, ti panagkan kanta. Amin nga instrumento ket patugtugen, dayta imami palakpak mumeten. Nawaya kanu kayat mo nga agsala, dayta imam ingatum kanyana. Iwagayway mo ta imami ti Dios mo, amin tayo agdayaw ken Kristo. Ak kanta ti baro nga kanta, idayaw ti Dios, ti panagkan kanta. Amin nga instrumento ket patugtugen, dayta imami palakpak mumeten. Ak kanta ti baro nga kanta, idayaw ti Dios, ti panagkan kanta. Amin nga instrumento ket patugtugen, dayta imami palakpak mumeten. Ak kanta ti baro nga kanta, idayaw ti Dios, ti panagkan kanta. Amin nga instrumento ket patugtugen, dayta imami palakpak mumeten. Kapsat tadayut turong, dagita matam mabasak, nadagsen, ingka pakarikutan, anyaman dayta, nga pakariribukam, may salaeng, tingka umasitgan. Kumararag kalaeng iti na marswa, isulaing sungbat ti ka sa pulang. Di ka bumdeng nga umasideken kwa tay sutsulbar ti suami nga problema. Mabalin nga kunaem, binaybayan na ka awanen, mariknam nga mangipat patekken ka, ngemsan nga pagisu, dayta nga riknam, nga ti Diyosan nga mangbaybaya, kadagiti anak na. Kumararag kalaeng iti na marswa, isulaing sungbat ti ka sa pulang. Di ka bumdeng nga umasideken kwa tay sutsulbar ti suami nga problema.
na maswa Isulaing sungbati ka sa pulang Di ka bumdeng nga umasideken kwa na Tay sutsulbar ti suamin nga problema Kumarara ka laeng iti na maswa Isulaing sungbati ka sa pulang Di ka bumdeng nga umasideken kwa na Tay sutsulbar ti suamin nga problema Tay sutsulbar ti suamin nga problema Tay sutsulbar ti suamin nga problema Kaya't mo nga maamuan Di iban panakil ko No kaya't mo nga makita Dagiti patpatek ko Tinggam ta ag istorya ak Gapuna ikanta ak Manubot ko ken kapsat ko Jesus ay ayatek Jesus ay ayatek Di ayat ko kinkwa na dumagdakel Nudamagem daytoy ti sungbat ko Jesus ay ayatek ayaten nakmet No idyay nga panungpalan Tun malpas ti panagnak Rupa ni Jesus makitak Sangguna agrupbabak Awan siguro't makunak Diyak pa'y makadiskurso Adamay sa nga banag nga ululitek to Jesus ay ayatek Jesus ay ayatek Di ayat ko kenkwa na dumagdakel
anak na kasuutan. Panubukin ba o tiin na nalakam? Nenti Diyos apo ni kaano man di natbaybayan. Isut ka mga nudumteng ti suot trivia. Ilisinak kadagiti adu apega. Ngarut kapsat di tay liwayan iti agdaw-dawan. Ipaay mo panagan anus panagpakumbaba. Kadagiti tattao nga awanan ritna. Bayam laeng nukat katawaan daka. Laglagi pem tinaanus kukwati na marswa. Kabusur mo di kapagaryen di pungtot di tanakem mo. Nutong paenda ka bangirapis-pis mo. Itayampay ti bangger a ping-ping mo. Anya naraksak tiyak pamati King Kristo. Nusurutem ti pagalagadan ti Diyos apo. Masagrap tay ayat na kendunggu. Luktam tapusum tapnon makitam ti kinapudno. Ipaay mo panagan anus panagpakumbaba. Kadagiti tattao nga awanan ritna. Bayam laeng nukat katawaan daka. Laglagi pem tinaanus kukwati na marswa. Laglagi pem tinaanus kukwati na marswa. Agiamanak ama agiamanak. Iti amin namin nga bana. Awan nga tan na sinsinaw nga ayat. Tinapudpud no apagtalka. Agiamanak ama agiamanak. Iti dake sinli sina. Di matukot, di nga umdas apag subalit to'y biyak.
daga awanti sa guday sirip ken pigsa. Adi o Diyos nagapuken ka, panagyaman ko dinggem mala. Agyaman na Ama, agyaman na iti amin namin nga bana. Awan nga tan na sinsinaw nga ayan, tinapudpud no apagtalka. Agyaman na Ama, agyaman na iti dake sinlisina. Di matukod, di nga umdas, apak subalit to'y biyak. Uray numa nagbasulak, kenarasina kapsutak, naikariya kita ayat, sapay kumat makapudnoa. Inturong mo daytoy biyag ko, pinili na Diyos Apo, asumurot ti dalan mo, anyan nalibnos dayta puso. Agyaman Ama, agyaman iti amin namin nga banak. Awan nga tan na sinsinaw nga ayat, tinapudpud no apagtalka. Agyaman na Ama, agyaman na iti dake sinlisina. Di matukod, di nga umdas, apak subalit to'y biyak.